وطن عزيز پاڪستان جي 74 هين جشن آزادي جي سلسلي ۾ ضلعي مٽياري جي مک تقريب ڊپٽي ڪمشنر سيڪريٽريٽ مٽياري ۾ ٿي گذري، جنهن ۾ additional deputy commissioner one Matiari Mansoor Ahmed لغاري قومي جهنڊو ڦڙڪائي تقريب جي ابتدا ڪئي، جنهن کان پوء قومي ترانو پيش ڪيو ويو ۽ پوليس جي جوانن سلامي پيش ڪئي. مک تقريب ۾ additional deputy commissioner two Syed Junaid Shah, district health officer doctor Nazir Mallah, deputy director livestock Riaz Ahmed لغاري، additional director agriculture Zameer Sario, deputy director social welfare organisation Rafiq Jamali, assistant commissioner Matiari Adeel Ahmed Soho, assistant commissioner Hala doctor Mazahir Ali Buriro, D O civil defence Jalal Uddin Bathi, مختيارڪار Matiari Waqar Soomro, D S P Pir Alha Rakhio Qureshi, town officer Matiari Israr Haider Memon, education officer Shoaib Ur Rehman Qazi, Abdul Razzaq Memon, staff officer Afaq Ahmed Ansari, district manager Shifa foundation Zaryab Kaka سميت استادن، شاگردن ۽ ٻين وڏي انگ ۾ شرڪت ڪئي. تقريب کي خطاب ڪندي additional deputy commissioner one Manzoor Ahmed Zardari سڄي قوم کي جشن آزادي جي مبارڪباد پيش ڪندي چيو ته پاڪستان جهڙو عظيم ملڪ هڪ ڏينهن ۾ وجود ۾ نه آيو آهي، ان جي پويان قربانين جي داستان آهي. وڌيڪ خبرن ۽ اپڊيٽس جي لاء اسان جي چينل کي سبسڪرائيب ڪيو ۽ ها بيل آئيڪن کي پريس ڪرڻ نه وسارجو ته جيئن اسان جي هر نئين اچڻ واري وڊيو توهان تائين پهچي سگهي.